bagacha bakamubutura okogoro kere bamubutura rinde bakarora ng'ati gatumubutore gose ntomokonye nare kubasaba mubakonye nanje mbono gari sinabora kino mwana konya gotema tore obogima lakini omusigora no mokongo motokonye asante kanyombo kari naro ari kama bati okay mancho morigereria Obosongo Vibes Network ritkorigya esabato Jumamosi nkagerete nga andonsi ya sore nyasago gokonyire na intumbi yatore banta bange mwamboliri kaka nkayibano gwachia yaya likubandia mbekanse matukomake likubandiria acha ligacha na mareri likuberio koranga gori acha bakabacho kururia yani ligacha libwate family yonse bakegiari giakane ligatuchira bono na kikegere tembe gite maski mwamu timbasa gutambukira monto kiagera gori litindi kweli kweli nana kubeka maski yake rankora chi story lakini ya bidi I have not been feeling unwell lakini egentongere kaka kewo nchande birengere nchibuna mwanya bantu especially ekerana akerwe simi ebwate story yabana chintakana egende kinkonchanda kere sana senkoro ya neme ekyagere kerana arangiriwe story engabune yo tinkomanya abana abo ningi bakare gwetera bakare kurare enchara go bakare goitua ngakibakare so nakikyagera ngane bakinde in this condition minyo kasobwango niche kobarora aiga igonde asamanyire mono ga nsosera sosera agasentangara natebuga kuruku kenyerere kenyenya yes kenyenya tari kenyenya ya machoge kenyenya ya nyari bari ga sosera ekenyoreke natebuga kurukwa bomobea actually eramie yensa kwerende kenyenya itauni yeye kogenda yagenda yachigosoke pare kwanda yachigosoka metamaywa ya so aiga no tore family nere ma meteye maegari kaka family eyo umongina nare konye tuko na gukwana nere motebi ngochande dakiri tiriko matego secondwarete batiko matinda kuja so rere kerna nyoro bonguru bwachirake natabale mikam negari etonja nyoro mochando kidogo batiko sawa imekuwa nero nachira so tuko sawa nande tuira niregeti na chandora abana bale mago bara abana bane bale half orphan mamumu abo gasirete mamu abakarwara kana cyokogoro yani kibese babu atebirie bikena ne family entaka bagatumeka karangi nasire miaka yara erire ku 2022 miaka yara chirange 3 in 2025 abana abo bagatikara boka enyarokene nogora nere igatigere skuru nchera because bano obugema bogakonga abana banyaruka mayetekera mamumu abasirire they just give up especially abanyaruka ba beire ngankonga ini abagochia bagustuka so agatigere skuru nchera agatiga ngare nda abana abanda bake tato mwabo tabwati kende natebwo garwa igangu mutinyo yo mugukorigia igabana buno bamenyete boka na babo mwabo no muburaka mo akoenere gasirete miaka yara erire menge bono nabarere bwe kaigo kare mutikayo bono nateba kaka yale mikam tosoe maigo muchoyo totegera rumugano kurwa baba gusi bari mu bwata mabera yabana chintakana kaka nchengo tebaiga akera to koromugano toko yichungusa kweli kweli especially umugano bwa abana chintakana tindi gotakana rore ntakana gekorera gusi yarara nchare kyagire kine kebekera nasinya sae na ende tubwate nchira so tataka swama kora nyore bando buniemo kora nyoro moito kora nyore kabarangeti kora nyore getanda kemo usinya sai kara gukune nyiweta kanyumba bakorara nkaiyo nyasai kara gukuno nyore ngano nyore mabati no nyentati ututomere twajenge nyumba kerinya sara ncheko kora se familia ye ikiagara ntwe tokora by faith tari bese tubwate but tunafanya kwa imani etokora kodi tubwate imani ngo muntu rali sikali ugo chikorigere rinya saa kune tunafanya kazi kwa imani charity yetu hospital akora tunafanya kwa imani so tumekuja hapa asike nyoreke asokwege no konene nga baada ye story ye nyasaye ngo koraro gwancha abana aba baruo muraboko banyore ndagira bariye kaka omaete bari mu bwata abana I have children bari mu bwata abana egento gyoka geko omwana stress yensenyo no kurare nchara gyoka omwana kararire nchara ekige kubono gwe kumukura chinguru afadhali baragere baigote barare
mtoto akikula akishiba ana story ingine. So abana abo tobarore tobagurire ndagiriri turanyare abana banjite mechere tonyore chibano chibuni sato inye tonyore mechere kilo 25 iga nonye 70 chirichira atoke tonyora amafuta echinyeni tonyore chumbi tonyore sukari the basic needs bya nyomba mo bimanyete birinya sara okonye iga tobakorera a lot of shopping iga ichore nyomba metinye bere tato tato mwaba bwatire chinguru asachiete ari gusena nyore kende aiche kubakonya bwatana mo naintwe ekera togotegerera omugano mwancho murigereria buna twachika kogotebia twikire omochie babo mwaba bana abu nero uyo na ndase bono nero uri nditabana abu tegete achake na marieta na ndatwerera omugano moke ngaki mwana oya arwarete bakagasira and then kurwa bwatwerese nga kurwa omongino yasira gocha challenges kiatwarire kurenda abachukuru na kero kendere buno omonto nga yaraga nitomokonye abana aba bakinire na barabuo bache ko babantu mambia bagokonya egesako akikurugu baba nche samarieta ne nkuru kunora gesare murumbwa inka noga na berire na abana omwana oyone mukamuro no chiro akorire kiorwarire orabwa arwarete muno no kuguru ogochaka kubimba abaire tunyagitari tukamuira nyagitari Nyansiongo yani Chebing'ombe bakateba yatigande Nyansiongo bakamuiro bono inche nonde ka bono ndende tabana rende gocha kanyara omwana oyo nogo omomura mambi mwakeresi mina kiumurwira agendete ngayaya twatebigu tumoire chenero bosongo bono no tubangite kuchita koreki tumoire bakabanga rende bakamoira bosongo mwana oyo na bamenyete sa akabekwe kwodi akamenya oro bagendete kuna komwa mariogo lakini bono kogoroko ngwachete gokoreki tachete nguchiti kubwene rende lakini rende bono abanyagitari aba bakarora mbuya bagacha bakamubutora okogoro kera bamubutora rende bakarora ngati gatumubutore gose ntomokonye bono noe naiga nyagitari ri bakoroka ICU na bere to bono mwana utachiti gokoreki tachiti kobabuya onekera arwaria ICU akaretwe kwodi bakarora ng'ambu yari lakini bono tachiti gokoreki tachiti kobabuya matuka makaiga segwike ya mayoga omwana oyo no gusira onekera asira rende bono tukakoreki tugacha rende asenka meroberi gakorwa abamate bane ikinyoro bakambwatesia omugakanyene murumbu nasirete taiyo omugako era nasirete bono tukambwatira na rene kinyoro gie bamate baito ekanisa no omenyete no ndinje no mukatoliki kanisa bakambwatesia tukaeni omwana oyone bono kera twamwenia bona agati emeroberi mune kuna korosi gumuna bono chipiri echi chiga kina bono kende na kende timbwati na boinde iga kende nke yopi buri mwe boroboke na toni mbogo isana kende aka echae bono echae mbwate mete 50 bono echae yobogimo bokakonga musubati aga ali ICU chibesa chikaenda iguru bono nkaroro buya tigankoreki tigankondise miake 5 bono korweri omwana oyo na asirete 2022 nkondise echae miake 5 bakabona igo mokombo itarakoreki tarari mugondo bono nkagendera gusugurika bona abana chintakana ekonda nereo no menyete nere kondageri nari ndagira naretera abana ekero ntanyoreti nabo turi igana abana nabo ndaberia amache ningoteria abana bane mambi bwakia ahandi narubwana kinga inande ngosohera lakini nyasa mbwate siri abana bane ngenderete ko barageria bakinire omwana oyo ne bono momura tachete konyora na munende pi kende na kende abakwimukio bukomeng'ana ekebarua akoenda ogenda onyora siringi 150 200 ntei bono ng'aki agotona nyomba yasinya yatuka nende na inchi nimbwate ake elimbwate na momentera twakoraki twasukia abana bono yaikeire na ngachanga motebi tata
igitiro kiabeire abana esukuru mbali esukuru mbagenderete esukuru naende bono bokong'wesi bokare mono na esukuru chibesa echirende nabo nkachanga motebi tate getire ekento okonyara oroche origie obokuma na obokombe oretere abana esukuru chibesa nchitakeire na kende bono korango ki otare gosuka ake gose nonyore kabarua karagere gose ntosukie abana aba aye bantigere inche ng'enderete kona kobarieria ebiokoria gose nonyora ekagasi aku tata twarabokire mpaka bono omwana oyo achete konyora omosamari oywo agacha komoira omotienyi oyo omakorire bono nabo tori kende na kende pi timbwati gaki nasaba oyo nyasaye bwechi nyasaye omong'ina oyo na omosani one omuya namotenenerete ebatiso kera ari kobatiswa oyo to Oyo. kwana na eh lakini tarantebi ng'aki agokora so omotandao abango omorinde mong'ina oyo bono buna bono korwa omwana oyo nasirete onkonyire nero okondetere oboyanga matanja baya nabekera abana endagera gakombori kere ngaki ng'a ngikero nobwate kende matebi kende nkeyo ekera abwate nenchina ontebi inchu naminyoka nareta buna bono omotienyi oerete iga ntebi minyoka angu obaro oiche kobarorera agatoke karabu obaretere na ebichanja bembiro biechianga obaretere maene nkagenda emambia eyemo agankonya nkakora ki nkareta tokiringa sabura abana bakaria oyanga boria echine na chiechima babegete bono anene mono mong'ina oyo nankonyete nere nasirete gwetera tori kikanisa nandi namotenenerete ekanisa bono nkuna komoiraneria amaya agacha agantebi bwango iga wiki ibere nchiraera tiga egento nkera abwo ngocha gogotebi tai kende yonsi ngurukane bono namanyire konyora okoroka bono nachire egento keri nagotebeti rituko ririndero bono tata nino mwachire iga tokare koimuka iga rende muna mwagendera gokora ki muna estyle eroche mwagendereire kotokorera iga inche ngosaba nyasaye tiga abakonye abarende egasi yaino mobekiri mogenderere nani nyasaye nagendete kobaichoria onye mokabwate chinyomba chiaino naini nyasaye nkobakonyare na abana baino nonya echisukuru mobabegete basome buya abana baete erinde bache kobakonya gaki inche ngosaba monkonyere abana abane nabone esukuru yaigoiru kende na kende gaki mobankonyere nonya enyomba moroche tata moroche muna tomenyete gaki monkonye yani monkonye nyasaye nabara abakonye nainwe abairaneri norai tata nao nabwate asante mwancho morigereria na twachika kogotebia nigo twachire goika somochie bwo mutureti bwe kenyoro kake kara twatarire kenyoro ngotaka tore twamanyanga abagambi be kenyoro ekibarabwo nkigo manyete igoro ya mang'ana bunaya ekiagera kako omonto nabagwa kiresimi agenda arosio omogano isikari orosana ime ekwana ebinto biaye etoke ng'a togocha gokora ebinto kai abanto batebe ng'a kaka obu na oborimo bono gotaka komanya obomaene goika torarigia abanto bari bamanyekanete kenyoro na eserekari toratema komanya ng'aine nobomaene ng'a omogano oyo buna togotebigwa nabo ore igo aiga oyo na omong'ina bwomotureti kera twana kogosori nere rero na esabato naende nabwate amakong'u iga totebi ng'a tata omwabo omwana oyo nimomanyete mbiore baba Bia mama. akikorwa mariete Florence Kemundu. Florence Kemundu kinyora mubwate chintakana Chinyinge. chiri chiri moina Chile moina abwe somo woje. aba Nande chinde njira. omuchi oyo moina aronga kyoyo manyetai Abwo barumbwa. Omuntu yose nasirete. mm Umwana bwo mwana ya mukaya agakwa. okay Bona rinde gakwa abana na mwana oyo nero ubwate. Na nabatenge ronkorere gasi. Nabatenge na murigiria mankorere timoroji. oyo konyenko chari mugundo gokorere mo ng'akie momanyete getabini Etabine ngiya. Umororo. yari gotoka ng'a nkobori kware ngobo konyi goro ya abana baria nkioro cyo kware gotebia bagusiba minto Kakimba kwanja bankonyera abana bali basome. Kendi gyose kibagwatira nke ko bakonye abana bali basire basome school. Ekera manya bantu tuli. Na abana bona nyasa otebire ng'abantu bokonye imboro. Mutakonya abana bande school. Nduno gokonya abana bande school. Mugende mulire ngeyo. Olena kiere. Mubagore nonya nkende abana bararire abana bagende school. Nonya yanga chinde makore ndamokonya.
kurungina asira ngina bana mate ngina bana kera asirire obokong'u ko baburi mechando kia bana babere bagwetire Kenyora mbabere bali gusembana bari bane mbali bane wona ngina kororoche nagende chachu kukachu kurwacha kora bana nonya ali kolinda bana ena buri mubwesembura ali buri mbateire ngaiyo ngali kanene ngaiyo nakukari twara kaereta senyo agake ekene ngeyo igono ina asibara asimeke hakuna okay biyamono te turabatarira toranga kibagenderete kurwa butomanya koranga ki na kitwacha ko rorero mugambi nere turaigunga ngaki ende mugambi nere uyu tubwatera era gante binga gwika togenda bakona wono gwacha twende biyamono sana waleta nonyake none utuk no mara malende bito no nyene tebe mobaye yeso tayo yebano ngande tayo no balikira none ibere gabanya konyora nyasa tayo yebano ijamo bibe kwa senjere ngijamo nanaki abana bakomenya yebano nande nagi nabere icha abana babera banyora bokonyo buya eyanga banyora bakobeka banyora sabuni nande ingi mwancho murigeria buna nagotebia mugambi gatebanga yaya togende guchia buna inche elinde litukwanira abwa sabana ubare tomore nganga tukubakonya mugambi guchakana marieta alafu naenda otatebinga ayenga kiuroche togokonya abana abo bomuchioyo iga ninatigete irieta liane neba nisimbaga gisiora abana aba nimba manyete naende inaga asireta akabatigira ngina koro no mugaka ise no mwana oyo obeire n'abana aba n'omung'ina bakoikire chinga kichi mugaka onyene bono taiyo nanyora omusamari omuya akamotebia incho nkoire onyore ebesa okonyera abana igo rende bono omong'ina otigarete n'abana aba ng'ina koro igo rende oinora omogana omanyete ng'a abana barimo batagete mbare n'obokong'u igika kinga ninga kyo tatu mabaruraiga okorero mutinyo yomo igo taragendegeka taragendegeka igo tenga yani mbona chiete okay alright no yo moirete na bamotebeti ngo koira gogochukanyora sai nagiya abana bali baga bakona gochandeka na boko gando chio baragererio lakini rende tarairani report okay asante biyamono mugambi negunane no bwata makong'u pole tigatukoriricio minyoke confirmation twategete kurwa sore ngaki abana aba no bamanyite nimba manyete buya okay biyamono sana bakonya thank you igana banyakenyoro baraiga undakwa nenga nemo na baro batotebinga abana amba bamanyite na ende ngaki makong'u kibagwetire kera bari bokasi kinyureke kurwa butomanye komanya akikurukuba erieta merira te munguso yes abana abagongonyora bari emitima mbabwati neti kwaki mbabwati kende eriko na rieringi esibatigarete na ngina no barama amaiga yiguru bagamenyete mwangina kurugura ari kende na kende none nyumba batigeretu tebwati kende tebwati inone sugurie ko bekuriko tei wano nkarora mabera nkaigunga ninje nimbwate chintakana nimbwate ntakani nyaruka yani yakwete gantigera rende ni nkonyire na njasi nini esigago soma lakini rende nonya kimbwato bokong'u ndoro ubu bwabuchire tigankwane rende gakimutare kubankonyera gusim mbabioke baiti twabere tugukwana naye asesi minje tinkomanyiti mbona nacha gokorora na kuminga bamura kai inaye nkororo mutandao Yesu nabago toreta atubeka su mutandao gakinto rugwanja tari ugwanja tu kwenyora lakini gutuna nyasaye gutubwate ciari namba ya nenge yo wayiruse enyamba yawo nyasaye nikundi kirare aya tirese esa abantu bacandike tubuno bona chire ko koreta na bonko nyorundu ko ngangaki utakubwate nambe go sino konya abana bariga na nje no chako nkonya kurumaega inyone na kwara nkonya ira buno bona gaicikaria nkabwati neti gwaki gaki no onu tibuna bari gaki. By the way mwancho morigereria mongino nero bere ga konga kiresimi no konga direction ya be challenge enkong'u igantebinga gogo chapaka kenyenya lakini kumbe kenyenya ne kale na inde erinyari bari masaba
bono nje nabeke gari amaguta nachaka gujikenya ya machoge nagenda baka kenya machoge na ikire kenya machoge kare kumwagire simo mogina ngai bono ga toko so goji kuwante bine jiduka ngaye aye Kigia kuira Kenya. ogombori ngia kuira kenya nyabo machoge na madire ngai toko so era goji ngabono naende nju baka keroka aye baba Obugyo mururia. na bugantigerende lakini hata baya tikangiche Nyasaye nera mwalinge kom. but nimekuja Kwa ikiri. bia maana sana Nenge na ikiri. thank you irene ngakyo kutata nje samarie tanguruku agre chwe nyantika no mo chirani yo mo ikioyo ange nimanye to mwana oyo okay mwana ino yo mintonga aiga era kinde chirani angeiga na babwa to bokon muno mongino ya mutsirete in fact abana abana barange baneiga abana abo bagukinira bokon chinsa chinde na bogo ita kwanyana babo bwate njara nonye ma ngina corona temete lakini rende ngomoengera bari kekera nere na abandi mbarora bwate barabuka igo in fact wasogo chakwa twarorire biya egere obakonye muna bone problem mwana babwate ya mafasi babwati yanga amangana ye ma beddings bitanda sibakurarira bakongumbororo onye moko nyara nje nare kubasaba mo bakonye njirende yonsi egere na baru bakine mambi babo muntu mambi abana bwa bagambi ba mambi bano asante nakyo kuruba Ncha samarie tangoro kucheni Elicha. yes Elicha no yo mixi. Mwana ninsa muino gabo. okay Enyombe yoro chega. Umwana maremu yekera asirete. Ayone konyoru sirire. Ontigeiro umwana kingwerere koboko. Na maremu yagasiro ayona asirete taro 25 December. No yagatsiro mutinyo gatatu. Bone kera asira agatutigera abana bakoboko tukaburukana no yone amatanga ni mai metu akorerete moya koreta murimo na batu anyakorereta mo igorende umeteme gabo bone ase chinda cheto chigo chagwanyukera mono nerigora abana baiga bagocha ande sa chinde akamokonyora karigereiri asaba ibuli banyene bateregetu no bagocha banya gukurororo bagochora chore bitororo asengenjo umungi no yo igotigeretu abana baiga nkogenda kogenda ekonda uchikobarigeria gakiase muna Nyasaye batuma maraika Nyasaye goteba nga nteme morore Nyasaye obatumire gakinga kiyarenge kunyarekana munaino motware liyande liga egere mokonya chintakane chianene mono mumuranyene kende na kende nkeri asa chetu korigi bono nonyene besa kwa gutiri guisana munginoria korera umwana bana ba mafasi gaki mwarenge gwanja Nyasaye bakune naino moimukio mosigo yiga motokonye gekogera ntukumanya muna Nyasaye babegete mwarigereri ane nangana narayi nabwate abana babono nabachukuru bane nkagaiga umusigo naro itubwate pole naro gukubara baria mariga navuga nkuburi nkyo korera lakini understand ringi kiagera pole Nyasaye tigakubwate si baba cha Mungu akushike mkono biore baba Mbiyandi. nikikuru Samarie tangoro Doris ke mamonda. Uli wasirete mukamuro minto yo kabiri. okay pole tangora Jenare nkoba sama mokonya bana wa maremu Fires. Nali nabano bora chipa sama bekonya ubugoma bwabo. Mona mone school fees ngo bachandere nonye ndagera. Nale kuba sama bakonya nonye mbono gari sinabora kino mwana. Konya gotema toro ubugoma lakini umusigora no mokongo motokonya. Asante. kanyombo kali naro ali kama bati okay pole okay wancho murigereria aige sintene ine no mwaba bana bis too emotional ikiagera mbera ya mamu mwaba bana banere ya iko hapa actually abande no konyora baikaranseta sukaiga ya nabwa abande napata tu wamekaa hapa no konyora baikaranste bakona gochora ebite bakorera
gakomanyete ekero mongi na kuro mochie especially omusubati wata abana bake igekuba omochando monene sana a very big problem ekiagero omusacha tori komanya asogosoera okonya abana especially ekero otabwati endemero naende ekero omenyete environment yenkabuni yiga it becomes very difficult kurenda abana igokonyora ng'a abana baminchoirie bachakire gosoa ebinyoro gatimaiga gusaria chindagera chia abantu bande tari ase engencho ogwancha lakini ase engencho yenchara efamily yakero okonyerigereri it has nothing kogotirinde gochibwa omong'ina rogorari musubati oyo okwanera iga bwa omoiso oyo begete yange mwamwa iga bwata akanyomba ka amabati atato agasaiga akwamenyete so iga kwana with a lot of emotions ne nyombe je bona ere tigare taiga bunere iga bono no mwa abana aba just come the chine camera nyombe na bere iga tebwati kende it's just here this is the kind of life ra nyombe na bere iga tebwati kerogo tebwati sturi tebwati ani nothing tebwati kende and then iga is a room with a bed timaiti ko se camera ine nyare korore gesunteke tiagera no etirisa teria there is no window here iga this is a bed etabwati no nyine getanda tebwati no nyine oburangeti yani ere kerebo sapi na okera alafu enyombe yege bagandire neguni toete korora ritorarora buya tupite kutoka juu this is another room wani nyombe na bebaganire iga just come chibuni echi ne chinyia na ende buna rueta umutinyi oyomo okorana riate mete kubagane nyombe yiga erinde maybe nyaroke yene nebere kurumate nerara are kurwa lakini bone kerarwa iga abana babakairwa echokoni ya babo mwaborogoro so kera tato mwabaro wanaishi hapa chibuni echi ne chinya I want to be actually chisivili echi ne chisimiti clean no ane vusa nchira kura so I want to believe nga igare gotema kubagane nyombe yeisane nabwo atenya rokene ne yatigirete form 2 na ere gante binga because of the school fees ngokwana tornere no ari skali lakini abana bande nabake igatemete ngabagane ne ratigare ne bedroom wa lakini egasinya so asagenda igakorro motienyi nekera korro motienyi taranyora kende ara ebana aba etogotira guchirugoro mwabo I want to show you ngaki kakambuya tukworokie kyagero mata abantu bari bagatanga kakamwabisire chinyomba chinde ngotakane na very open na korokie compound bune so that naje ku understanding kegenderete just come tutire naye bakamumongina rugoro kujeni yeah this is the compound aiga no mwa actually story matensa kare makuno kagite matari this is the compound no mwabo enyombe yiga no mwabo then asinge ncha abana bari chinyaruka mate karia gakena kamura na kugoka abana ne chinyaruka omongino yo tagocha kurara nyomba katigeta abana chinyaruka mate ngano bakaraira abana baka it's impossible akara manyinga kamuruma akabanganyi gocha bono no bakurare kanyomba kama kanyomba nkara hapa kanyomba ka hapa ndio wanalala Strango. Haiga. Yes. Ma. No bamenyeta bono ga you see. No ba kurugere chokoni. Dari uchimane bedroom. Na lali hapa. Nyombe na berega. Ekera ndikyo mongina na okera. And then enyomba ner na korokia the brother mokokoti. Muswati okwa naiga. Nyomba ya nereje gai aswa na too emotional so chokoni ne ya no akurugera nero mwaka kai kwani ngodat dewan bogoma no bogo jagera wata bakon kapisa yes so nabere ga kaka this is the environment what is urgently needed here again tutageta abagusiba minto asbono ekera toko na koranga kitoko kora enchira ise gotoka nyasakoro wancha
tonyore endagera abana aba banyore mong'ina banyore chibando banyore nonye beddings ebinto bakurarera ebitanda banyore nonye ne chimattress bakurarera banyore nonye na amarangeti amaya abana bari ng'aibare nyarukeria na ng'ayie wono yo kabere kuja we songa hapa tu no monene songa hapa ng'ayie so the children shida teje camera na beko